Ял-хулари хӑш кану вырӑнне юсамалла тата вӗсем мӗнле пулмалла? Ҫакна малашне республикӑра пурӑнакансем хӑйсем палӑртӗҫ. Паян патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче Шупашкарти тӑватӑ объект проекчӗпе паллашма пулать та ӗнтӗ. Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта юлашки 5 ҫулта 11 кану вырӑнне юсанӑ. Кӑҫал Салют культура ҫурчӗ умӗнче тата Юман ращара ӗҫсем иртмелле. Ӑҫта мӗн юсассине вара малашне халӑх палӑртӗ. Ҫакна валли ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен ҫу вӗҫӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайтӗнче ку е вӑл проекта хакламалла. Хулана хитре тӑвас тесе кашни ҫын хӑйӗн сассине пама пултарать. Ҫак сассине пама пултараҫҫӗ ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 30-мӗшчен. Ҫак сасӑлавра хутшӑнма пултараҫҫӗ ҫынсем 14 ҫултан аслӑраххисем. Паянхи кун тӑватӑ проект хатӗрлетпӗр. Сасӑлама пултараҫҫӗ портал госуслуги урлӑ. Вӑл шутра Иван Франко урамӗнчи кану паркӗ те пур. Ҫывӑхра пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх кунта ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленнӗ. Парк вара пӗчӗк, ачасен канӑвне йӗркелеме чухӑн. Аслӑраххисем валли футбол уйӗ, пӗчӗккисем валли чуччусем пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Анчах халӗ кунта пурӑнакансем паркӑн ку е вӑл проектне суйлама пултараҫҫӗ. Хӑш ӗҫ ытларах сасӑ пухать, ҫавна пурнӑҫа кӗртӗҫ те. Порталта Республика лапамӗн, Ашмарин урамӗнчи Юман ращин, Гузовский ращин, Максим Горький урамӗнчи Шкул бульварӗн проекчӗсем пулӗҫ. Пӗрлехи сасӑлав платформи Раҫҫей шайӗнчи проект. Ҫавӑнпа та унта мӗнпур регионти, мӗнпур муниципалитетри проекта кӗртнӗ. Ҫапла майпа халӑха килӗшекен тата канӑва меллӗ ирттермелли вырӑнсем ытларах пулма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов.